était, certains d'entre vous le connaissent, il était un artiste complet, plasticien, musicien, poète, qui a un peu envoyé bouler le monde des arts à un moment donné de sa vie en disant que mon art n'est pas à vendre. Il s'est réfugié dans la forêt de Fontainebleau, à Cher-la-Forêt, et il avait un petit terrain qui lui appartenait, et il a créé son village d'art préludien. C'est-à-dire qu'il a fabriqué ses maisons, ses cabanes, il a fait son refuge avec des arbres de la forêt, avec de la terre, puis des sculptures, et puis il a fait une église des pauvres également. C'était quelqu'un qui était un peu sorcier aussi, c'est ce qu'il se prétendait être, guérisseur, un homme qui maîtrisait les abeilles, et qui écrivait de la poésie, alors de la poésie illettrée parce qu'il se prétendait poète illettré. Et j'ai pensé que c'était juste et approprié, venant ici pour la Villa Verveine, de mettre la voix de Chaumot également vers Caroline. En plus, je l'admire et il y a l'ancien propriétaire qui m'avait donné un texte de lui photocopié qu'il avait une main propre par Chaumot, qui est dans notre chambre. Ah, c'est beau ça. Alors, Chaumot il écrivait des petits aphorismes aussi également. Et des petits aphorismes très, très à propos sur la création, le regard aussi apporté sur la création. Il disait toute création a besoin d'un regard. Il disait également tu n'as le droit de courir que si l'eau ou le feu te menacent. Autrement, tu dois marcher. On a le temps qu'on veut bien s'accorder. La plus belle religion, c'est le respect de la vie. La vitesse est une insulte à la création. Et enfin, il disait, je suis riche de pauvreté, ils sont pauvres de richesse. C'était sa démarche. Drôle d'hiver. La terre est blanche comme un sphère. La terre a tiré sur elle son voile nuptial pour épouser la lune, sa voisine, dans des noces secrètes. Toutes les étoiles de la voûte céleste sont invitées, les bonnes et les méchantes. Toutes s'allumeront de joie quand la vermine humaine sera ensevelie sous son manteau d'hermine. Les nuages lourds, chargés de papillons blancs, sont invités à effacer les blessures de la terre, à les couvrir. Tout se bouscule pour être de la fête blanche. Et puis, c'est le silence inquiétant, le grand silence d'éternité où les dieux sont possibles, où le bruit n'entend plus le bruit, où le son n'entend plus le son, où le repos a déchiffré ses souffrances. Sur le banc oublié, le blanc s'est reposé de ses chutes célestes. L'oiseau noir des espaces infinis s'est matérialisé, montrant le chemin aux archanges, descendus par l'échelle des sons. Les papillons de neige ont dévoré le bleu du ciel. Le silence a dévoilé le visage du Père. L'élu a incliné la tête, penché sur le feu de bois vert, sacrifié dans de sinistres hurlements de douleur. Les anges imaginaires sont descendus des cieux pour semer des sourires sur le linceul précoce. Les muses sont reparties. La maison du corps est vide. Resté debout en pleine nudité, hébété de pureté, il doute de lui-même et de ses prières. La nuit, comme témoignage, effacera l'image du serviteur de Dieu. Ailleurs, sur l'autre rive précaire, dans le matin des autres, s'éveilleront en chansons des rires d'enfants, dans les maisons bien chaudes aux odeurs de bien-être, pendant que le rêveur, sous son manteau de neige, n'aura comme refuge que le signe de la croix. Il était vraiment autonome de la société, quoi. Complètement autonome de la société. Il a vécu pendant 40 ans dans son village d'Arpelvien, dans le froid, dans la misère qu'il avait choisi. Il a créé tous les jours, c'est-à-dire qu'il n'arrêtait pas de créer dans l'ouvrage. Là, il y a des photos. Donc, son village d'Arpelvien, c'est un temple. Enfin, c'était un temple parce que les objets, malheureusement, ont dû être vendus aux enchères pour sauver Chaumont, parce que sinon, l'État écrasait son art. Pour Caro et Laurent, l'hymne au printemps, parce que ça va venir le printemps.
n'en doute pas. Le vrai et le printemps politique, on va dire, printemps social. Printemps des toilettes. On l'espère. L'hymne au printemps de Félix Leclerc. La neige est rose et la terre est mouillée. Les grands labours dorment sous la gelée. L'oiseau si beau, hier s'est envolé. La terre tremble sous le jardin fané. Comme un vieux râteau oublié. Sous la neige je vais hiverner. Photos d'enfants qui courent dans les champs seront mes seules joies pour passer le temps. Mes cabanes d'oiseaux sont vidées. Le vent pleure dans la cheminée. Mais dans mon cœur je m'en vais composer l'hymne au printemps pour celle qui m'a quitté. Quand mon ami viendra par la rivière au mois de mai après le dur hiver, je sortirai bras nus dans la lumière et lui dirai le salut de la terre. Vois, les fleurs ont recommencé, dans les tables crient les nouveau-nés. Viens voir la vieille barrière rouillée, endimanchée de toile d'araignée. Les bourgeons sortent de la mort, papillons ont des manteaux d'or. Et près des étables, excusez-moi, près du ruisseau sont alignés les fées. Et les crapauds chantent la liberté. Et les crapauds chantent la liberté.